Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Киши Кунта-Хьаьжин цӀарах йолчу Россин ислам университетан ректор, Ӏелам стаг, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Мутушев Ӏабдурахьим. Марша вогӀийла. Делан маршалла хуьлда хьуна, Мухьаммад, умматна. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Ӏабдурахьим, ларам санна нисъелла-кх хьо тхайн программе кхайкхар. Кеста вай билгалдоккхур ду-кх Россин ислам университет 15 шо кхачар. Иза баккъалла хилам бу-кх. Уггаре а хьалха, вайн махкахь ислам университет хилар дуккха беркат ду. Цул сов республикехь, ерриг Россехь бусалба дин дийне-дийне чӀагӀлуш, даьржаш хилар йоккха билгало ю-кх иза. Хьуна муха го цуьнан маьӀна? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах. Ассалату вассаламу ала расулиллах. Ахьа ма-аллара, 15 шо тӀекхаьчна ала мегар долуш ду-кх. 2009-чу шарахь, 20-чу августехь хьайиллина вай исламский университет, Хьаьжин цӀарах хин йолуш йолу. 15 шо хан ю юш хин йолуш ерг. Ахь ойла ма-йиннехь, хетало хӀинца долуш санна иза. ХӀинца долуш санна, и хьаелла гӀовш детталуш хин йолуш йолу хан, тӀаккха иццахь а, и беш болу кечамаш а, тӀаккха ледарло хиларна кхоьруш хилла йолу ойланаш а. Ерриге гуш хир ю, амма хӀинца ла ма доьгӀна, 15 шо хан яьлла карадо-кх хьуна, дӀа ма хьаьжжина. 15 шо хан ма цхьана а ойла ма ян дукха хан ю иза. 15 шо хан. Дукха хӀун ю аьлча, дуьненаш даьлла хин долуш долу бер кхиа а кхиъна, 15 шо кхаьчначу заманчохь хьох стаг хилла хӀинца аьлла, кхиъна ваьлла хуьлу хан ю иза. Бакъду цхьа хӀума, иштта университет и кога хӀотто а, цуьнан болх хила безаш хин болуш болчу экъанна баккха а хьо гӀоьртина заманчохь 15 шо-м дукха хан ма яц аьлла хетало суна, бакъдерг аьлча. Бакъду дуьйна, вайна гина, вайна гина, вай дайшна гина, цхьа а бусалба дин Ӏамош, цхьаллиг цхьа дуьйна, университет ле, институт ле, мадраса йоцуш хин йолуш йолу хенаш дагайогӀу вайна. Я цхьаъ дуьйна, хӀо советан пачхьалкх чохь мадраса а, Бухарахь яра, цхьа мадраса яра, цул тӀаьхьа жима хан яьлча Ташкентахь исламский институт яра. Кхин дуьйна, хӀо Россин пачхьалкх чохь юй хууш хин йолуш йолу, шен Ӏедал экъанна тӀехь юй хууш хин йолуш ерг кхин цхьаллиг цхьаъ яцара-кх. Оцу замане ладоьгӀча вай, таханлерчу дийнахь, алхьамдулиллах, баха деза-кх вай. Ӏедало а, федеральни Ӏедало а, цхьаммо а хила ца еза, хьан ма елла, дин ма Ӏамаде бохуш агӀо йоцуш. Республиканскехь вай Ӏедало-м дуьйна, къаьсттина вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас дуьйна, ма Ӏамаде, ма леладе бохург-м и хьехош дац, мелхо тӀе а дуьйна, дин Ӏамаде, дин леладе, маьждигашка гӀо, тӀаккха динехь нисло бохуш, кхайкхамаш а беш, Ӏаш хин йолу хен чохь ду вай. Оцу балхана дуьйна, дӀаяхана хин йолу зама а, карахь йолу зама а ахь тӀетӀехь, ахь ойла ма-йиннехь, Ӏаламат йоккха башхалла а ю, вай дуьйна Далла, алхьамдулиллах, хастам беш агӀо а ю-кх иза. Бакъду-кх, цхьа а шеко яц-кх цуьнан, мел хазахеташ ду хӀинца хӀора юртахь, ахь билгалдаьккхи мадрасаш ю, цигахь доьшуш вайн бераш ду, церан хьафизаш хуьлу и мадраса чекхъяьккхина девлча. Мел боккха хилам бу и. Ӏабдурахьим, карарчу хенахь ислам университетехь доьшуш маса бӀе студент ву? Карахь йолу заман чохь, хӀинца тахана хьалаьцначу заман чохь, 1000 герга стаг вай доьшучохь дуьйна. Нисса аьлча, 950 ву. ТӀаккха царах 270 йоӀ ю. ТӀаккха йоӀарий а иштта, хьаоьцу заман чохь кхо группа кӀентий эцча, цхьа группа йоӀарий оьцуш, иштта цхьа хьадена Ӏадат ду-кх вай дуьйна. Карахь йолу заман чохь оццул ду доьшуш берш, бакъду, деша лууш берш, бусалба дин Ӏамо лууш берш, бусалба динца ойла йолуш хин болуш болу нах, тӀаккха мехкарий а, Ӏаламат республикехь дукха бу, и цунах воккхавер ду иза. Цо хӀун гойту вайна аьлча, вай тӀекхуьуш хин йолуш йолу, тӀаккха тӀаьхье, вай кегий нах дуьйна, Делахь дуьйна, Дин Ӏамо деза, бусалба дин Ӏамо деза, и хууш хила деза, бохуш хин йолуш йолу ойла церан хиларра, иза доккха маьӀне ду иза. ХӀунда? Шен дин довзуш хилча, довза ма-деззара, тӀаккха шен дин баххаш бовзуш хилча, хьарам-хьанал довзуш хилча, уьш, и тайпа хин болу нах алсам мел хилий а, республикехь а догӀуна болу пайда алсам болу-кх. ХӀунда хӀора стаг а догӀуна шен-шен хӀусаме чу вахча Ӏама де дешна а ваьлла. Цуьнан хӀусамехь а, цуьнан гондахьа а, гергара а хин болуш болу нах а, оцуьнга хаттар а деш, нислуш дӀабоьлху, и нисбаларца, уьш нисбаларца юкъаралла нисло-кх вай динехь а. Иза доккха маьӀне ду иза, и цунах боккха пайда бу аьлла хета суна. Бакъду-кх иза, Ӏабдурахьим. ХӀинца суна билгалдаккха лаьа, и мехкарий ислам университете бахкар, иза баккъалла а цхьа хилам бу, и Делан ниӀмат ду, хӀунда аьлча и мехкарий кхана хин болу наной бу. ТӀаккха мел доккха хӀума ду ислам дин хууш, и кӀоргера хууш, ахь билгал ма-даккхара, хӀусамнана оцу доьзалехь хилар. Цо и доьзал мел дика кхиор бу. ТӀаккха ахь ма-аллара, юкъараллин цунах болуш болу пайда вай бийцина девр а дац тахана хӀокху цхьана программехь. Къаьсттина догӀуна ахь, хьакхинчохь догӀуна хӀинца дехьа-сехьара баьхкина хин болуш болу журналисташ баьхкича догӀуна университете догӀуна. ТӀаккха церан хаттар го йоӀарий ма-гиннехь доьшуш, хӀорш хӀун деш бу кхузахь олуш берш а хуьлу. Шайна ца хаьарна хоьтту цара, бакъдерг аьлча. Уьш имамаш хуьлуш ма ца хуьлу маьждигехь олий. Церан цхьаболчеран ойлангахьа, бусалба дин Ӏамийна хин волуш волу, дешна ваьлла хин волуш волу стаг, иза маьждиг чохь имам хила веза, кхин цо дан дезаш хӀума дац аьлла хеташ хуьлу. Амма ахь ойла ма йинна, аса цаьрга даима олуш дерг луш долу жоп муха ду аьлча, оцу маьждиге чу а вахана, маьждиг чохь къахьоьгуш волу имам стаг хилча, цо беш боккха болх бу. Ӏаламат чӀогӀа, амма бакъду, хӀумма кӀезиг догӀуна, цул а оцу дешна яьлла хин йолуш йолу йоӀ догӀуна, шен хӀусамехь беш хин болу болх, и хӀумма жима бац иза. Жима бац. Массо а догӀуна маьждиге воьдуш вац, зударий къаьсттина маьждиге боьлхуш бац, кхуьуш хин долу кегий бераш маьждигехь хуьлуш дац. ТӀаккха муьлхха а догӀуна, йоӀ цхьа хан яьлла заманчохь догӀуна, нана хуьлу цунах догӀуна. Цуьнан йижарий бу, цуьнан вежарий бу, кегийнаш бу, веший, йиший бераш ду. Оцу массарна къаьсттина шен доьзалехь догӀуна, кхуьуш долуш дуьйна дӀа а, бусалба динехь догӀуна, хин долуш долчу некъ тӀехь, оцу догӀуна, оцу гӀиллакх тӀехь, оцу оьздангалли тӀехь, оцу догӀуна, бусалба дин лоьхуш хин долуш долчу хӀуманна тӀехь и бер ахь кхиош хилча, жима долуш дуьйна дӀа и шен дегӀе и тӀеоьзза, шен дегӀехь и долуш кхуьу и бер. И кхиар кхуьуш долу бераш алсам мел хилий а, цуьнца толу-кх вай юкъаралла. Бакъду-кх иза. Цул деза а дуккха хӀума а дац-кх. Ӏабдурахьим, программа йолуш ахь билгалдаьккхира, хьалха и ислам университет Ташкентехь, Бухарахь бен яцара аьлла. Иза бакъду-кх хӀинца ислам дин хьахаделча уггаре хьалха хьуна дагайогӀуш йолу шахьарш уьш яра-кх. Тахана Делан къинхетамца ислам университеташ дуккха а шахьаршкахь ю-кх хӀинца, масала, ГӀезалойчохь ю, Дагестанехь ю. Цаьрца муха ю шун уьйраш? Россин пачхьалкх чохь, алхьамдулиллахӀ, юха а боху вай, Далла бу хастам догӀуна. Бусалба нах кӀезиг бехаш меттиг яра аьлла а доцуш, бусалба нах дукха бехаш меттиг аьлла а доцуш догӀуна, къестош а доцуш, и езаш йолчу меттехь догӀуна, хьаелла аьтту болуш ю. ХӀинца дӀауьйлучу заманчохь вай Северный Кавказехь къаьсттина дукха ю уьш догӀуна. Дагестанехь догӀуна, масийтта ю догӀуна, Нохчийчохь ю догӀуна, тӀаккха цхьаъ-шиъ догӀуна, вуз ю исламский, а мадрасаш, Ӏаламат дукха мадрасаш ю. ТӀаккха кхийолу хӀора республикехь догӀуна, хӀора республикехь шен-шен догӀуна цхьа исламский университет я мадраса йоцуш регион яц Росси чохь. Иза догӀуна, доккха маьӀна долуш ду иза. Бусалба нах, дуккха бусалба нах бу Росси пачхьалкх чохь бехаш. Шаьш болчу меттехь догӀуна, хӀоранна дин Ӏамо лаьа, тӀаккха деша а лаьа, тӀаккха Ӏилманца хила а лаьа, ткъа тӀекхочуш йолчу меттехь, вай ма-аллара, куьг кхоччуш меттехь догӀуна, и дин Ӏамо меттиг хилча, цхьанхьа ваха а ца везаш догӀуна, тӀаккха генахула лела а ца везаш догӀуна, и нехан махкахула лела иза атта ма даций догӀуна. Харж еш хӀума ду-кх иза. Харж хилар совна харж ю, шен гергарчарах къаьстина ву, тӀаккха цӀахь болчарна сагатдар ду. Массо а агӀонаш, массо а агӀонаш юьйцу, шен цӀахь волуш, Ӏуьйранна-суьйранна шен хӀусамехь волуш догӀуна, дин Ӏамо аьтто болуш хиларра, алхьамдулиллахӀ, и доккха хӀума ду иза. Вай университет дуьйна, юха тӀаккха даима ала олу вай, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас дуьйна, хаза хьайиллина дуьйна, гӀали юккъе хьайиллина, гӀали юккъе хьайиллина схьа. Ахь ойла ма йиннехь дуьйна, тарлора муха ву оцу гӀали юккъехь дукха инзаре яккхий дуьйна, цхьа гӀаланаш йина дуьйна, цхьа дуккха дуьйна, тӀаккха гостиницаш йина, цхьа онда цхьа дуьйна, дуьненан пайданаш алсам беш хи меттигаш яхка тарлора цигахь, кхечу маттахь санна. Амма динца дуьйна долу хӀума дуьйна, иза цхьа и коьрта а лерина дуьйна, уггаре вай гӀали юккъехь дуьйна, гӀали юккъехь дуьйна, вай маьждиг, вай муфтият, бусалба дин Ӏамош хилла исламский университет аьлла, и кхоъ дӀайиллина дуьйна, исламский центр аьлла, иштта Нохчийчоьнан дог аьлла меттиг ю иза дуьйна. И хилар, тӀаккха вай ма дуьйна, оцунна мах хадо безаш бу. Оцунна мах хаа беза дуьйна. Ӏедало вай, тӀехӀоьттинчу Ӏедало, вай паччахьо, вай мехкан дас дуьйна, беш болу тидам дуьйна, бусалба динца, иза хӀоранна а довза а деза, хеза а деза, ца хезачунна хазийта а деза-кх. Иштта вай ма-аллара дуьйна, хӀо массо а Россин пачхьалкх чу йолуш йолу массо а исламский вузаш ю. Цхьаьллиг вара цхьа исламский вуз гӀовший а, уллехь дуьйна барт болуш бен цхьаьллиг цхьаъ а яц-кх. Массо а гӀовший девзаш ду, массо а гӀовший цхьа мероприятеш йолу заманчохь дуьйна, цхьаьний дуьйна, вай долчухьа боху, массо а церан ректорш боху, церан дуьйна белхалой боху, вай дӀа а доьлху дуьйна, гӀовший дуьйна хьелаш а хууш дуьйна, тӀаккха цхьаьна дуьйна, керла хӀуманна дош хӀума хилча дуьйна, цхьатерра массара а даржа а деш, гӀовш юкъахь дуьйна, тӀаккха уьйр юй, и цхьанна шахьарахь долуш санна дуьйна, тӀаккха уьйр йолуш дуьйна, цхьа Совет по исламскому образованию аьлла дуьйна, кхоьллина и йолуш дуьйна, шайерриге дуьйна, и вузаш оцу чу йогӀуш дуьйна, иштта цхьана берта дӀагӀерташ дуьйна, болх бан гӀерташ доккхуш ду дерриге. Кхечу агӀор хуьлийла а дацара ислам динехь къахьоьгуш болу нахана юкъахь йолу уьйраш. Бусалба дин Ӏилма Ӏамор езачу Ӏамалах Ӏамал ю-кх. ХӀинца и университет чекхъяьккхина девлча, балха мича гӀур дара бохуш цхьа ойла я оьшуш ду аьлла а ца хета-кх суна, ма доккха хӀума ду цара деш дерг. Россин ислам университет яьккхина диплом хуьлу-кх церан. Цара дукхахболчара и кхиам чекхйоккху. Делахь а сан хаттар кхоллало-кх, дешна бевлларш балха дӀанисбар муха нисло шу? Дера, Ӏилма Ӏамадар-м доккха хӀума ду иза, даккхийчарах ду-кх иза. Ӏазза ва Джалла хин волуш волчу Дала Къуръан чохь хаттар деш аьлла-кх цо. И хаттар дар, цуьнан маьӀна вай массарна кхеташ долу дела, боху Дала иза. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, боху Ӏазза ва Джалла волчу Дала. Цхьатера буй техьа Ӏилма Ӏама а дина хууш хин болу нахий, и Ӏама а ца деш Ӏад тӀе хин болуш берший цхьатера буй те аьлча, хаттар дина Дала, маьӀнангахь массо а кхеташ ву-кх, цхьатера бац дела-кх. Ӏилма Ӏамийна хин долуш болчеран шайн дарж ду, шайн болх бу, шайн некъ бу. Уьш дуьйна Далла гергахь, цара хьоьгуш долу къа дуьйна эрна дац аьлла, Дала ша дуьйна билгалдоккхуш ду иза. Ткъа дуьйна мутаӀелам араваьлча дуьйна, хӀинца деша араволу стаг, хьагой шуна, Пайхамар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам: «من خرج في طلب العلم كان في سبيل الله حتى يرجع». Ӏилма Ӏамо араваьлла шен хӀусамера аьлла араваьлла хин волу стаг, иза Делан некъ тӀехь ву шуна аьлла Пайхамар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам. Шен хӀусаме юхаваллалц дуьйна, иза бохург ду аьлча, Делан некъ тӀехь бохург, жихӀадехь ву бохург ду-кх иза. ЖихӀад бохург къахьоьгуш ву бохург ду-кх иза. Делан некъ тӀехь къахьоьгуш волу стаг ву иза. Делан дин хьаладоккхуш къахьоьгуш волу стаг ву иза. Оццул беза некъ бу иза. Ткъа дуьйна, уггаре хьалха дуьйна, шена и Ӏилма Ӏамор ма ду ас аьлла стаг аравалар, Делан некъ тӀехь аравалар ду-кх. Бакъ ду, и вай долчу деша бохуш, я кхечу метте бусалба дин Ӏамо арабовлуш хин болуш берш, шаьш девлча, ну, цхьана лаккхара дуьйна даржашка балха гӀур ду тхо бохуш хин йолу ойлангахь арабовлуш бац. Ӏалашо хӀун ю вай дуьйна аьлча, вайна имамаш беза маьждигашкахь. Даимана дуьйна уьш хийцалуш хуьлу, цхьаберш баккхий хуьлу, уьш дӀаболу, цу метта кхин беза, иштта зама дӀаяхарца дуьйна, амма вайна дуьйна безаш хин болуш болу имамаш, вайна безаш болу Ӏеламнах дуьйна, Ӏилманца а болуш, говза а болуш, ТӀаккха кӀорггера дона шен Ӏилманца жоп дала хууш, хаьттина хин долуш волчу стеган хаттарна, и хаттарна жоп луш заман чохь ладугӀуш волчунна, цунна хаза, хезар долчу барамехь дона и кхето хууш хин болуш болу кегий нах беза вайна, иншааллаху таӀала, царна дона, тӀаккха дешна а ваьлла, араваьлла хин болуш болу кегий нах буй уьш хӀинца дона, къаьсттина дона, тӀаккха уьш маьждигашкахь дона, царна дона меттигаш хуьлу. Вай духовный управление, муфтиято дона, вай чекх мел болчеран список дона хьаяийта, дӀаяхьуьйту, цара шайн маьждигашкахь мичахь меттехь лидар маьӀиг ю хьожуш дона, имам волахь цуьнан зам хӀоттавой, хутӀба доьшуш хӀоттавой, хаза маьждигаш дӀахӀиттабо дона. ТӀаккха цул совнах дона, маьждигашкахь дона массо а хила вер вац, тӀаккха школашкахь лаьтта заман чохь дона, школашкахь дона, хьоьхуш бу вай массо а школехь дона, вай кегий нах дона, оцу школашкахь бала нисло, тӀаккха я мадрасашкахь дона хьоьхуш нисло, я вай долчохь йолу вузашкахь дона, иццу юха оха бух буьтий дона, тхайна хьехархой хьаоьцуш дона, тӀаккха 10-15 стаг вай деш болчарах дона, вай долчу хьоьхуш ву хӀинца дона. Иштта дона хьалаьцна заман чохь шайн дахарехь хаза меттиг хьалоций, белхан меттигашкахь дӀагӀерташ, юьхькӀам болуш дӀагӀерташ го тхуна уьш. Вай билгалдаьккхира хӀинца Россин ислам университет схьайиллина 15 шо хан ю кхочушъерг, иза кӀезиг хан яц. Оцу шерашкахь ислам университет чекхъяьккхина араваьлларг маса стаг ву? Берриге доьшуш хин болуш берш 1000 герга стаг хуьлуш хилча, тӀаьхьаренна хин йолуш курсера выпуск еш берш, вайн ма-лаъара доггара дукха буьйш бац уьш дона. ХӀинца хьалаьцча уьш 2014-чу шарахь дуьйна дӀа арахеза болийна вай уьш, хӀошаллинг 11-гӀа выпуск яра. Оцу 11 выпускехь дона 680 стаг арахецна вай. 680. Царах дона 140 йоӀ ю. Оццул барамехь дона бу, тӀаккха иза дукха ду те, кӀезиг ду те аьлча, суна дона дукха ду-кх иза. Дуккха ду иза, хӀунда аьлча наха хадош хин болу махца баха вай дона. Вай церан мах хадо гӀерташ дац, юьртахь болу имамаша, юьртахь хин болуш болчу наха дона, тӀаккха тхуна вайна баркалла олуш дона, тӀаккха шайна дика накъост хили царах дона, аьлла, оцу вай юкъаралло уьш маьждигехь болуш болчара и нах тӀе а озийна, уьш царах пайда а хеташ, уьш шайна тӀе озабар дуй, и мехала ду. Шуна юьхькӀам бу-кх. И юьхькӀам бу, мехала ду иза. Бусалба динан Ӏилманца, цхьана дуьненан Ӏилман дакъош доккхуш шун дешаран программица билгалдаьхна. Цара хӀун меттиг дӀалоцу шун программехь? Бусалба динан дош долу шариӀат Ӏилма вайна ма-хаъара оьшуш дуй хаьа вайна иза. ТӀаккха и дезий ду, сийлахь ду иза, и хаа деза, Ӏамо деза. Бакъ ду цхьа хӀума. Оцу ша Ӏамийна хин долу Къуръан, ша Ӏамийна хин долу хьадис, уьш дона хьехамца, я хьоьхуш дона, я маьждигехь миччахь хилийла иза, и дӀадийца дезаш ма вай иза. ДӀадуьйцуш волчу стагана дона, и шен хӀума, шегахь долу хӀума дӀакховдо кхин бух беза цунна. Карахь йолу заман чохь дона, вай дехаш, Россин пачхьалкхашка дехаш ду вай. Къаьмнаш тайп-тайпана хуьлу. Меч-меттехь нисло. И шен а, ша дуьйцуш хин дош долу шен динна, нохчийн маттара санна, оьрсийн маттара а дийцуш хила веза стаг. Ӏаьрбийн маттара муххале а хила веза. Иза и Ӏаьрбийн мотт ма бусалба дин Ӏамош волчунна шен ненан мотт санна мотт бу иза. ХӀунда аьлча Ӏаьрбийн маттара Ӏамош долу делахь иза. Информатика леррина ю вай дисциплина дӀахьоьхуш. И Ӏамош ца хилча дона, когаш боцуш санна, бӀаьргаш боцуш санна вуьсу стаг. Муьлхха хӀума а дона хӀинца через интернет ду. Массо хӀума а дона оцу чухула ду. Цундела дона и лело хаа деза, оцу чохь шена оьшуш долу каро хаа деза, оцу чухула шен хӀума язда хаа деза, хьалха хаа деза. И Ӏаламат чӀогӀа дона оьшуш направление ю иза. Цундела дона иза а дона вай хаьа хилан ца йолу. Дин хьоьхуш волу стагана дона, цунна шен къоман истори хаа еза. Шен къоман истори хаа ца Ӏаш дона, ша чохь вехаш пачхьалкхан истори хаа еза. Шен балхана кхачам болчу барамехь хиъна а. Дуьнен чохь хин дош долу хьаладовза деза, политически хьалахаа деза, ахь шен къамел деш заман чохь догӀуна, ахь къамелехь догӀуна, и дерриге уьш тергал деш къамел деш ца хилча, и стаг къамел кхача болуш ца хуьлу. Дуьззина ца хуьлу иза. Ах лехизаш ца хуьлу тӀаккха иза. Бакъду-кх иза, Ӏабдурахьим, вай хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и, вай дехаш долу хӀара 21-гӀа бӀешаре, вайн лаахь а, ца лаахь а, интернет-ресурс толам баьккхина хан ю хӀара. Дуьненан Ӏилман дакъош вайна хаа дезаш ду-кх. Хаттар дала лаьа суна, хӀинца ахь билгалдаьккхира и, вай дуьнен долу хан эр ду-кх вай зама, и совет Ӏедал долу зама ю. Баккъалла цу хенахь хӀинца ислам дин Ӏамор иштта даьржина дацара. Хьан дахар ислам динца ахь дозар муха нисделира, мила вара хьуна тӀеӀаткъам бинарг, хьол хьалха шун доьзалехь хиллерий Ӏелам нах? Дела нийса боху ахь иза. ТӀаккха СССР пачхьалкх йолу заман чохь официально цхьа а мадрасаш яцара. Единственное, йош-йерг вай ма-аллара догӀуна, Бухарахь догӀуна мадраса яра, Ташкентехь исламский институт яра, вай хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжа, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, оцо догӀуна, Бухара а вахана догӀуна, и мадраса яьккхинера, цул тӀаьхьа догӀуна, и Ташкентехь исламский институт яьккхинера цо. И цхьа и яккхар бахьана долуш, цуьнгара догӀуна вайна боккха пайда белара. Курчалойхь йолуш исламский института дуьххьара ректор хилара цунах тӀаккха. Низамехь Ӏамийна хин долуш долу хӀума ца хилча, ректор болх ца бало. ТӀаккха и оцу заман чохь муххале а догӀуна, дуьххьара хьайиллина институт хилча, Ахьмад-Хьаьжа коьртехь а волуш, и ректор а волуш, цо хьадолийна хин долуш беркат дуй, Ӏаламат чохь доккха беркат даьржира цунах. ТӀаккха тхайниг муха дара аьлча догӀуна, тхан хӀусамехь догӀуна дешна нах хилар бахьана долуш, тхан да дешна стаг вара, тхан деда а, тӀаккха Сибрех вай дигале догӀуна дешна ваьлла а волуш, тӀаккха баккхийчу Ӏелам наха вагарвеш вара. Тхайн чохь догӀуна хилар бахьана долуш, тӀаккха со школехь доьшуш волчу хенахь, иштта хьан вола хӀара жайна доьшур ду, хьан вола хӀара жайна доьшу бохуш догӀуна, ишколе цӀа веаш догӀуна, иштта Ӏуьйранна, суьйранна догӀуна, меттиг баьлча-баьлча даимна догӀуна, тӀе-тӀе Ӏош цара иза жайнаш догӀуна, иштта цӀахь догӀуна, кадитина аса дукха дерг дуй тӀаккха. ТӀаккха иццара хьадоладелла догӀуна, тӀаккха, алхьамдулиллахӀ, Даллахь догӀуна, иштта, тӀаккха оцу тхан дас а, дедас а, тхан нанас а тӀехь дуй догӀуна, гӀо деш ца хилча догӀуна, ма, тӀаккха дуьзина ца хуьлу и гӀуллакх, цара догӀуна, иштта массо а условия хӀоттош догӀуна, аса Ӏамийчхьана догӀуна, тӀаккха аса, соьл жимах волу ваша аса догӀуна, Ӏабдурахьман бохуш ву, декан воинца волчохь иза догӀуна. Иштта тхоьга догӀуна, дешаза гӀерташ догӀуна, цара Ӏаламат чӀогӀа дукха къахьегна, тӀаккха иццара дуьйна дӀа догӀуна, иштта цхьа гӀеххьачул марзо а кхетта догӀуна, тхаьш гӀовшах тоьхнарг, гӀовшах тоьхна догӀуна, иштта цхьа лол бу оха бечу берг. Тахана, Ӏабдурахьим, вайга хьовсуш вай лараме телехьовсархой бу. ХӀиттина хьелаш ду-кх иштта тахана дуьнен чохь, хӀора балха воьду, хӀинца цӀахь доьзалш хуьлу. Уьш кхетош-кхиорехь цхьа ма-хеттара дакъа лоцийла а ца хуьлу, къаьсттина нано билгалдоккхур дара ас, дуьненан рицкъ доккхуш тахана алсам терахь церан ду-кх. Цаьрга хӀун эр дара ахь, Ӏабдурахьим? Уггаре коьртаниг хӀун ду тахана тӀе тидам бахийта безаш вай кегийрхоша, дайша, наноша? Делахь, массо а Ӏилма хиъна вер ма вац, массарах Ӏелам нах хир бац. Цхьа жимма хӀара цхьа хин болу некъ буй, оцу хӀуманах догӀуна лардар аьтту хилла вара-кх вай, шен хӀусамехь дуьйна дӀа вай, я цхьа жимма хӀума тидам тӀе бахийтича. ХӀусамехь тӀе бахийтича тидам. ТӀаккха ницкъ цхьатера ца хуьлуш массеран а, Ӏилма цхьатера ца хуьлу массеран а, шена ницкъ кхоччу барамехь дан хин долуш долчу хӀуманца шен доьзал кхуьуш, тӀекхуьуш болу доьзал догӀуна, динехь хаамца ца долуш хин долуш долу хӀуманаш, ламаз а, марха а, тӀаккха дика, вон а, гӀиллакх, оьздангалла бохуш хин долу хӀума, оцу хӀусамехь дуьйна дӀа, иштта догӀуна, марздан вай гӀоьртича догӀуна, оцу хӀусамера арадаьллачу бер оцу цхьана бух тӀехь дӀадолора иза, оцунах догӀуна цхьа пайда цунах тӀехь хилора, къаьсттина догӀуна тахана Кхераме ду-кх вайна хӀинца, бакъдерг аьлча, дуьхьал. И интернет боху меттиг, и чӀогӀа кхераме ю-кх. Цхьана ара пайде ю иза, дуьхьал, Ӏаламат чӀогӀа. Амма хӀокху дуьнен чохь муьлхха хӀума а пайде хин долуш долу хӀума ду-кх. Цунах пайда гучуболуш санна, цунах, дуьхьал, вукху агӀора зулам гучудолуш бен хуьлуш дац хӀума. Пайден долчу агӀора хьовзадар дуй и хӀума а, и агӀо ларъян вай ка даьлча, оцу интернет, дуьхьал, Ӏаламат чӀогӀа, телефон хьалаьцча, Ӏаламат чӀогӀа пайда бу иза. ХӀинца и ца хилча виш яц вай аьлла хеташ хин долу хьал ду вайгахь дерг хӀинца. Ца хууш цхьана дийнахь, дуьхьал, делкъалц, цхьа кӀезиг хин йолу заман чохь, дуьхьал, хьан кара телефон дӀа а яьлла, хьо вийчу заман чохь, хьо мичара ву ца хууш, гатталой суьрел нах лела. Телефон цӀа йисна, телефон цӀа йисна бохуш дуй. Амма хӀунда? Цунах болу пайданаш дукха болу дела. Хьайна лууш телефон тоха йиш ю хьан, хьал де хатта йиш ю хьан, хьал хаьа хьуна, мосам хаьа хьуна, амма хьо ван къаьсттина кегийраш, бераш оцу чохь, дуьхьал, вукху доцчу агӀор кхийда буьйлабеллачу заман чохь, цунах долуш хин долуш долу зулам дуй. Оцу зуламах лардала агӀо лехча, оцу пайдах пайда а оьцуш, зулам дӀакъастош хилча, и боккха пайда бара аьлла хета суна. Бакъду-кх иза. Ислам динан гурашкахь кхиийна доьзало, оцу доьзалехь кхиъна болу кегийрхой, мехкарий, уьш вайн юкъараллина а пайдехь хир бу-кх, цу тӀехь цхьа а шеко яц-кх. Аса билгалдоккхур дара, ислам дин и дуьнен тӀехь уггаре машаре дин ду-кх. Цо хьоьхуш дерг диканиг ду-кх, ша дерг и хьалаца уггаре коьртаниг вай лаам хилчхьана, вайн цу хьокъехь къинхьегам хилчхьана. Ӏабдурахьим, 15 шо ду-кх Россин ислам университет кхочушдерг. Хьо цу ислам университетан коьртехь лаьтташ ву. Суна сайн цӀарах, тхайн телекомпанин цӀарах шу декъалдала лаьа, юбилей ю-кх 15 шо кхачар. Дала шайн кхиамашкахь совдохийла шу. Уггаре коьртаниг аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду, сайн программехь хьехархой хилча а дакъа лоцуш. Шаьш санна Ӏилма дезаш и Ӏамо лууш, ийманехь дешархой лойла-кх шуна. Амин. Баркалла хьуна, вайн лараме телехьовсархоштал цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала мукъалахь вай тешна ду-кх, ислам университет Нохчийчохь нохчийн къам мел деха ехар ю-кх. Дела реза шуна хуьлийла, къамел дерзош, дуьхьал, цхьа дош ала лаьа суна, дуьхьал. ЛадугӀуш болчаьрга къаьсттина, дуьхьал, цхьа пайда хир бацара техьа бохуш агӀо а долуш. Пайхамар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, ала ма аьлла: «كن عالما أو متعلما أو مستمعا ولا تكن رابعا فتهلك», аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца цӀахь мел Ӏаш хин болуш болчаьрга, вай массеран а, дуьхьал, доьзалш бу, вай массеран а, дуьхьал, йиша-ваша ду, массеран а гергара нах бу. ХӀоранга Пайхамара аьлла хин долу дош ду иза, варийла шу. «كن عالما», Ӏеламстаг хилалахь, аьлла-кх Пайхамара. Ӏелам бохург хууш верг хилалахь хьо, Ӏеламстаг хилалахь, аьлла-кх, дуьхьал, цхьаъ. «أو متعلما», я хьо Ӏеламстаг вацахь санна, «متعلما», Ӏамош верг хилалахь хьо, аьлла-кх, дуьхьал. МутаӀаллим хилалахь хьо. Хьо Ӏеламстаг вацахь, Ӏамош вацахь, «أو مستمعا», ладугӀуш верг хилалахь, аьлла-кх, дуьхьал. «ولا تكن رابعا», варийлахь ма хилалахь, воьалгӀа ма хилалахь, аьлла-кх. Ӏеламстаг воцуш, Ӏамош воцуш, ладугӀуш воцуш ма хилалахь, аьлла-кх, дуьхьал. «فتهلك», хӀаллакьхир ву хьо, аьлла-кх, дуьхьал. Иццахь, дуьхьал, массо а Ӏеламстаг хир ву аьлла ца боху вай, дуьхьал, массо а мутаӀеллим хир ву ца боху вай, амма бакъду, оцу кхоалгӀа хин долуш долчунна ладугӀуш хилалахь бохуш долчуьнга дош дуй, оцу дашна чулоцуш долу доккха маьӀна ду цо чулоцуш хин долуш дерг. ЛадугӀуш аьлча, массаьрга ладугӀуш хила еза боху маьӀна дац цигахь дерг. Хьо заманахь, дуьхьал, и ладогӀа меттигаш Ӏалам дукха елла вайна. Интернет чохь, телефон чохь, массахьа мила ву ца хууш, гуш воцуш, дуьхьал, адамаш, дуьхьал, массо а дин хьоьхуш ву. Массо а, дуьхьал, Ӏилма Ӏамош ву. Массо а Дала бохург хӀара ду шуна бохуш ву. Массо а пайхамаран хьадис дуьйцуш ву. Хьуна нах бойзуш бац. Церан хӀун амал ю ца хаьа хьуна. Церан хӀун Ӏалашо ю ца хаьа хьуна. Я уьш бусалба бу бац ца хаьа хьуна тӀехула тӀе. Ша ладугӀуш хин волуш волчо, дин Ӏамо шена хаза лууш хин волуш волчо, шена вовза а вовзуш, шен юьртахь, дуьхьал, дӀахӀоттийна хин волуш волу молла валахь, дуьхьал, шен юьртан имам валахь, дуьхьал, уггар хьалха цо хӀун боху хьожуш, вай, дуьхьал, муфтият ю вай, дуьхьал, муфти ву вай, тӀаккха хьехамаш беш, телевизор чохь, радио чохь даима Ӏилма нах бу вай хьехамаш беш. Цара хӀун боху хьожуш, уггаре хьалха дуьйна ладогӀа оцу тӀе долуш. Вай муьлш бу хууш вайна, вайна бевзаш болуш дуьйна, вайца уьйр йолуш, хин болу арахьа Ӏеламнах балахь, оцара бохуш долчуьнга ладугӀуш, дӀадаха гӀерта дезаш ду вай. Дуьнен чохь дуьйна, хӀара замано ду, дуьнен юьххьехь аьлла хин долу ма дуьйна, хьо секунд аьлла, хьан хӀун хезаш ду хьуна. Хьовсал шайна дуьйна. 1939-чу шарахь. Со гал ца ваьлла, оцу заман чохь дуьйна, оцу Израилехь дуьйна, исламский институт хьайиллина цара дуьйна. И цхьана дуьйна, да хӀинца а Ӏамош бу, оцу шай къоман болу нах бен дуьйна, оцу чу деша бохкуьйтуш бац. Шайн динехь болуш берш бен, бусалба дин Ӏама а деш, бусалба дин дуьйна, массо а Къуръан Ӏамош, хьадис Ӏамош, шайн нах кечбой дуьйна, Ӏабдуллах ву хӀара дуьйна, Мухьаммад ву хӀара бохуш дуьйна, цӀераш тохкина дуьйна, бусалба нехан формаш юхийта дуьйна, маьӀ-маьӀӀехула дуьйна, дин хьоьхуш буьйлабелларш нах хуьлу. И ла ма доьгӀна дуьйна, хӀара гучувелар, хӀара хьалецар бохуш, и нах дуьйна гойтуш бу вайна дуьйна, дуй. Оцу наха вайна дуьйна, динехь вай нислур дац те бохуш болу хьехамаш ца хуьлу церан. Цара дуьйна цхьаммаш дийцахь, оцу юккъехь дуьйна, и галдоккхур долуш долу хӀума Ӏуттий бен дуьйна, хӀума ца хуьлу церан. Цундела юха а къаьсттина дехар ду-кх юха вай кегийрашка дуьйна, ша ладугӀуш долчу заман чохь шена вевзаш хин волуш волу, шен юьртахь волуш волчу моллега, шен къоман юкъахь хин болуш болчу Ӏеламнахега ла а доьгӀна, и дош хьаэцна, цуьнца дӀаваха гӀертар. ТӀаккха и нийсах дӀагӀург хиларий, галверг ца хиларий, вайна тӀехь цунах бала ца хир боцуш хиларий, чӀагӀо эр-кх. Дала тӀехь беркаташ хуьлийта вайна-кх. Амин. Дала мукъалахь, теша лаьа-кх вай лараме телехьовсархоша ахь дина и мехала къамел схьа а эцна, цуьнга ла а доьгӀна, жамӀаш дийр ду-кх. Ӏабдурахьим, баркалла хьуна программехь дакъалацарна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза хуьлда шуна, шу дацахьара йиш яцара дуьйна, и къамел аша дӀахоуьйтуш ца хилча, дӀахоуьйтуш ца хилча, тӀаккха халкъана хаа а ца хаьа, довза а ца довза, аша бийриг боккха болх бу, Дала шу аьтту бойла, Дала могуш-маьрша леладойла-кх шу. Баркалла, Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вай къамелехь дакъалоцуш вара Киши Кунта-Хьаьжин цӀарах йолчу Россин ислам университетан ректор, Ӏеламстаг, вай массара а лоруш, вайна вевзаш волу Мутушев Ӏабдурахьим. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йой, марша Ӏойла.